Aengx oix gorngv deix waac bun taux mienh muoz. Maaih dauh, yie maaih dauh a'nziaauc doic, zinh ndaangc mv zeiz a'nziaauc doic lorqc, kuv jangx wuov, mv hiuv duqv ninh, ninh mv hiuv duqv yie. Mv baac ninh nqa'haav duqv buangh taux ninh liuz, ninh gorngv taux ninh nyei ziangh maengc nyei jauv bun yie muangx. Ninh gorngv, ninh haaix nyungc ndau wuov nyei yongh in nyei jauv ninh yaac zoux nzengc. Gorngv taux Janx-Meigaa waac gorngv drug, haaix nyungc ninh yaac zoux dangh aqv. In baeqc, in jieqv, fai liuz heuc กัญชา, la'mbie diuv, in mbiaatc, ninh zoux nzengc deix. Mv baac ninh gorngv hnangv haaix zoux yaac nyanc ndongc haaix, hopv ndongc haaix yaac haiz gu'nyuoz hnyouv ndo nyei naaic maaih norm dorngx nor. Ninh gorngv mbuox yie ninh haiz maaih norm kuotv. Gu'nyuoz hnyouv naaic maaih norm kuotv, haiz norm kuotv naaic kungx nyei, mv maaih hnyouv dapv mv taux norm dorngx. Dorh haaix nyungc daaih dapv yaac haiz dapv mv taux norm dorngx. Liuz nor ninh gorngv, maaih muonz nor ninh mbeix buatc maaih dauh lov nor daaih buangh ninh gorngv, meih mingh buangh dauh mienh. Se gorngv meih buangh dauh mienh liuz nor, ninh mbuox meih dongh haaix nyungc haih tengx meih dapv duqv horpc norm kuotv, dongh meih haiz meih nyei hnyouv gu'nyuoz maaih norm kungx deic, dorh haaix nyungc daaih an yaac haiz an mv zuqc. Norm dorngx naaic se gorngv meih mingh buangh dauh mienh, mv dauh mienh ninh haih mbuox meih haaix nyungc haih dapv duqv horpc. Mbuo mienh waac nor corc gorngv meih nyei gorx nor nyungc wuov. Liuz Janx-Meigaa waac nor gorngv brother. Meih mingh buangh zuqc mv dauh brother nor, ninh haih mbuox meih haaix nyungc dapv duqv horpc norm kuotv. Liuz nor nqa'haav camv hnyangx nyei, muangx ninh gorngv daaih naaic camv hnyangx nyei ninh cingx daaih buangh zuqc yie. Buangh zuqc yie liuz aeqv, daauv nzunc ninh daaih buangh yie nor, ninh gorngv mbuox yie, yie nyei auv caux yie nyei maa hnoi-hnoi gorngv heuc yie daaih buangh meih. Liuz nor, meih maaih haaix nyungc haih tengx duqv yie? Yie zoux gong naaic, yie mv duqv nyaanh camv lorqc, mv baac yietc mong duqv 21 ndorn. Yietc mong duqv 21 ndorn, aeqv, mv baac nyei gu'nguaaz yaac mv maaih nyorx hopv. Yie nyei nyaanh mbuoqc yaac yietc ndorn nyaanh yaac mv maaih. Meih haih tengx yie bun dunx norm dorngx nyei fai? Ninh hnangv naaic naaic yie. Daauv nzunc ninh daaih buangh yie naaic, ninh hnangv naaic gorngv. Liuz nor yie gorngv mbuox ninh, yie hiuv duqv meih maaih cong-mengh hlang, meih doqc sou, sou-nzaangc yaac hoqc duqv hlang. Naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei jauv-louc meih yaac hiuv camv. Yie se maiv zeiz hoqc duqv hlang nyei mienh yaac maiv hiuv haaix nyungc. Mv baac yie hiuv nyei se nduqc nduqc nyungc, yie hiuv duqv Yesu, Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix yiemh gen zeix yaangh gen wuov dauh Ziouv, ninh gunv nzengc nyungc-nyungc. Liuz nor yie ei yie ganh baamh mienh nor, yie hnamv daaih meih gorngv nyei jauv naaic yie maiv haih tengx mv duqv meih. Yie mv maaih haaix nyungc za'eix haih tengx duqv meih. Mv baac yie maaih yietc dauh Tin-Hungh, ninh nyei mbuox heuc Yesu. Yie hnamv daaih dongh mv dauh Ziouv haih tengx duqv meih, se gorngv meih lorz ninh nor. Ninh gorngv mbuox naaic liuz hnangv, yie hnangv naaic dau liuz ninh liuz, ninh yaac mv caux yie yiem wuov, ninh mingh mi'aqv. Liuz nqa'haav jiex daaih liuz nor, ninh ziouc daaih aengx buangh yietc nzunc, buangh jiex yietc nzunc. Zoux gau ninh daaih caux jienv zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix hnoi. Liuz hnoi zoux gau setv mueiz daaih yie dorh ninh sienx jienv Tin-Hungh. Yie dorh ninh sienx jienv Tin-Hungh, tengx ninh jiex liuz wuom nyei leiz. Ninh gorngv ninh nyei gouv bun yie muangx aqv. Gorngv taux ninh nyei ziangh maengc nyei jauv-louc, hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, ninh gorngv taux ninh nyei ziangh maengc naaic, ninh haiz ninh nyei gu'nyuoz hnyouv naaic haiz maaih norm ndau wuov nyei, Janx-Meigaa waac gorngv emptiness, mbuo mienh waac gorngv kungx deic, haiz dorh haaix nyungc daaih an yaac haiz mv haih an mv horpc, an mv zuqc. Liuz mv baac ninh gorngv ninh duqv daaih buangh yie, haiz yie gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei jauv liuz, ninh zipv buoz sienx liuz Tin-Hungh jiex liuz wuom nyei leiz, ninh haiz dongh naaiv norm kungx deic naaic za'naaic haiz buangv mi'aqv, za'naaic haiz, janx waac gorngv fill up mi'aqv, za'naaic haiz orn-lorqc gau, maaih njien-youh a'hneiv gau. Liuz nor ninh jomc ga'naanh nyei norm ziangh hoc, mv baac ninh zornc duqv mbu'ziex ninh yaac zorqv deix daaih bun bieqc ndau wuov nyei Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz ninh zoux jienv camv jienv camv jienv mingh, zoux gau Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh camv jienv faaux. Naaiv dauh pong-youv zoux gau ninh nqa'haav nor ninh za'gengh, ninh yaac hnamv Tin-Hungh camv nyei. Liuz ninh yaac za'gengh ndau wuov nyei siev duqv ninh nyei zinh hmeiv nyei jauv daaih fongc horc bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, ninh za'gengh siev duqv jeiv, ninh za'gengh cuotv duqv. Liuz Tin-Hungh yaac gengh ceix fuqv ninh camv gau, ninh zungv maaih taux biaa norm biauv, liuz aengx maaih i norm ndau wuov nyei, Janx-Meigaa waac gorngv business. Liuz ninh aengx maaih norm ninh ganh yiem nyei domh biauv. Ninh mbuox yie nor gorngv 7,000 square feet. Liuz nor, dongh yie hiuv duqv nor se naaiv dauh pong-youv nyei ziangh maengc se benx hnangv naaic. Jiex daaih nqa'haav nyei ziangh hoc lauh daaih nor, yie mv hiuv duqv gorngv ninh nyei ziangh maengc naaic setv mueiz aengx njiec zuqc hnangv haaix nor yie mv hiuv. Mv baac se gorngv taux dongh ninh duqv fungx ninh nyei ziangh maengc za'gengh zien sienx longx Tin-Hungh yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yaac hnamv Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei ziangh hoc nor, yie za'gengh buatc Tin-Hungh ceix fuqv ninh camv nyei. Liuz yie gorngv taux naaiv, hnangv gorngv mienh muoz-doic, beiv taux hnangv gorngv meih mbuo maaih hnangv a'jang gorngv taux naaiv norm zingh ginx, wuov dauh pong-youv naaiv ninh gorngv taux gu'nyuoz hnyouv naaic haiz maaih norm kungx deic, haiz dorh haaix nyungc daaih an yaac haiz maiv horpc. Liuz nor, mv baac nqa'haav ninh duqv zipv buoz sienx liuz Yesu nor, ninh haiz dongh norm kungx deic naaic haiz buangv mi'aqv, haiz ndau wuov nyei orn-lorqc daaih aqv, kuh yiem daaih aqv. Se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh maaih ziangh maengc buangh zuqc hnangv naaic nor, se heuc lorz Yesu mangc gaax. Nzengc-nzengc se hnangv naaiv maaih deix nor, ninh mbuo gorngv, Yesu aah! Yie haiz mienh douc daaih gorngv meih ziangh jienv nyei, meih haih tengx duqv nyei. Wuov nyungc yie ndongc naaiv doh naanc, ndongc naaiv kouv, yie nyei ziangh maengc naaiv yie za'gengh haiz kouv gau, haiz jomc jauv mi'aqv. Liuz hnangv gorngv meih gengh ziangh jienv nor, meih daaih mbuox yie, meih daaih tengx yie mangc gaax, oix zuqc hnangv haaix nor zoux nor. Meih seix hnangv nor gorngv mangc gaax. Nzunc baav meih hnangv nor gorngv liuz nor, ninh za'gengh daaih mbuox meih nyei. Ninh gengh daaih caux meih gorngv waac, daaih buangh meih nyei. Liuz bun meih hiuv duqv gorngv, o, naaiv za'gengh longx haic nyei. Weic naaic cingx daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, dongh ninh mbuo nyei ziangh maengc doh naanc nyei liuz nor, ninh mbuo duqv Yesu daaih buangh liuz nor, ninh mbuo tiuv ninh mbuo nyei maengc daaih liuz, ninh mbuo cingx daaih sienx longx nyei. Liuz ninh mbuo nyei waac naaic maaih ziouc gorngv daaih naaic, yiem Yesu bung nor za'gengh ngaengc nyei. Liuz nor, yie aengx oix gorngv taux deix bun taux m'jangc yaac se zeiz, m'sieqv yaac se zeiz orqc, mbuo gorngv taux hnangv gorngv, yie gorngv taux m'sieqv dorn ndaangc maah. Beiv taux hnangv gorngv meih dorng jaa daaih liuz, yaac dorng mv benx jaa, zoux gau nqox biaux fai ni, maaih haaix nyungc zoux daaih bun i hmuangv gu'nyuoz naaic, oix zuqc caeqv doic mingh liuz haiz za'gengh maaih dorngx nzauh camv gau, mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux haiz nzengc za'eix, mv maaih dorngx kaux nor, meih gunv heuc lorz Yesu, heuc lorz Yesu mangc gaax, ninh haih tengx duqv meih nyei fai. Yie sienx nor, hnangv gorngv meih za'gengh zien meih nyei ziangh maengc naaic hnangv meih haiz mbuo mienh loz-hnoi waac gorngv louh donx mbaengx mi'aqv nor maah. Mbuo gorngv, yie zuotc duqv joux mienh loz-hnoi waac gorngv, ninh mbuo gorngv louh donx mbaengx nor. Zien-zien naaic yie zungv mv hiuv duqv hnangv nor eix leiz gorngv haaix nyungc lorqc, mv baac yie zuotc jienv gorngv, yie hnamv daaih eix leiz se gorngv hnangv gorngv meih nyei ziangh maengc naaic meih haiz jomc jauv mi'aqv, maiv dorngx mingh aqv, haiz ziangh yaac mv zeiz, daic yaac mv zeiz. Mienh gorngv kaux lungh yaac hlang nyei, kaux ndau yaac aiv. Taux norm ziangh hoc nor meih seix heuc gaax Yesu. Meih heuc gaax Yesu ninh, yie sienx gorngv ninh haih tengx duqv meih nyei, bun taux m'sieqv dorn. Hnangv gorngv mbuo nyei ziangh maengc buangh zuqc dongh taux norm ziangh hoc nor, meih gunv heuc Yesu, yie sienx ninh tengx duqv meih. M'jangc dorn yaac fih hnangv. M'jangc dorn yaac maaih nyei. Ih zanc nyei lungh ndiev naaiv maaih ziangh hoc mbuo dorng jaa daaih liuz mbuo auv-jueiv mingh zoux gong ni, mingh doqc sou ni liuz, za'naaic mingh hienx zuqc dieh dauh daaih liuz nzuonx daaih ndongc haaix yaac oix guangc mbuo, mv oix longc mbuo liuz, mingh gan jienv ganh dauh biaux mbuo mingh naaic, mbuo yaac maaih dorngx nzauh camv nyei. Liuz hnangv naaic maaih yietc nyungc mbuo haih heuc Yesu tengx duqv mbuo. Mbuo heuc Yesu, yie sienx gorngv ninh tengx duqv mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz-doic yietc zungv. Yie mv nzunc nyei yie gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Baengh orn nyei jiex muonz. Not done yet. Okay.